Республикӑри шкулсенче 10 пине яхӑн вӗрентекен вӑй хурать. Вӗсенчен пинте 400-шӗ 35 ҫула ҫитменнисем. Кӑҫал шкулсене 150 ҫамрӑк вӗрентекен килнӗ. Анчах та учитель ӗҫне тӳрех хӑнӑхма май килмест. Практика кирлӗ, аслисен вӗрентӗвӗ те паха. Ҫакна шута илсе республикӑра «Ҫамрӑк вӗрентекенсен шкулӗ» проект хута кайрӗ. Пур професси те лайӑх, пур професси те кирлӗ теҫҫӗ халӑхра. Анчах учитель ӗҫӗ чи явапли. Пулас ӑрӑва тӗрӗс воспитани парасси, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшасси унран нумай килет. Тарӑн пӗлӳ пама тӑрӑшнисӗр пуҫне ҫамрӑкӑн чунне ӑнланмалла, ӑна шанмалла. Унӑн вӑрттӑнлӑхне упрама пӗлни те, ырӑ канашсем пани те ҫак профессире пӗлтерӗшлӗ. Канаш районӗнчи Вӑтам Татмӑш ялӗнче пурӑнакан Ольга Гаврилова ҫак ырӑ енсене мӗн пӗчӗкрен ӑша хывнӑ. Учитель ӗҫӗ унӑн юнӗнче пулнах ҫав. Йывӑрлӑхсем нимле те ҫук. Ачисем пурте кӑмӑллӑ, вӗрентекенӗсем те тӑрӑшса, пулӑшса ялан пыраҫҫӗ пире ҫамрӑк учительсене. Кӑҫал пирӗн шкула 3 ҫамрӑк учительница килнӗ. Ольга Александровна, Ольга Сергеевна и эпӗ историпе общество предмечӗсене ертсе пыратӑп. Ҫамрӑк педагогсене ҫак яваплӑ профессине тӳрех алла илме ҫӑмӑл мар. Пуян опытсӑр пуҫне ачасемпе хутшӑнма пӗлни те пӗлтерӗшлӗ. Ҫамрӑк вӗрентекенсен шкулӗ ҫӗнӗ проект вара учительсене ӗҫри йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме, пӗлӗве ӳстерме пулӑшӗ. Чӑнах та ачасемшӗн те, вӗрентекеншӗн те питӗ усӑллӑ, мӗншӗн тесессӗн ҫамрӑк ҫын ӗҫе учитель ӗҫне хӑнӑхма тӳрех май килмест, мӗншӗн тесессӗн вӑхӑт кирлӗ. Ҫак вӑхӑт хушшинче ача-пӑчан шӑпи те тарӑлма пултарать, унӑн шӑпи учительтен нумай килет. Ҫавӑнпа та учителе пулӑшасси, ачасене пулӑшасси тӗп тӗллевӗ ҫак проектӑн. Мӗнле майпа пулӑшаҫҫӗ вӗсем? Ну, мӗнле майпа? Чи малтан ӗнтӗ опытлӑ педагогсен, опытлӑ вӗрентекенсене ҫак ҫамрӑксем ҫумне ҫыпӑҫтарса вӗсене пулӑшма хатӗрлесси. Уйрӑмах институт, паянхи вӗрентӳ институчӗ пулӑшнипе вӗсене пӗр-пӗринне хӑнӑхтарма май пур. Ҫав хушӑрах ӗнтӗ пӗр-пӗринпе хутшӑнса калаҫса ҫамрӑксем пӗр-пӗр хӑйсен опычӗпе паллашса малалла аталанма майсем туса парасшӑн. Ҫак ырӑ пуҫарӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та ырларӗ. Михаил Игнатьев нумаях пулмасть аслӑ шкулсенчен вӗренсе тухнӑ ҫамрӑк учительсене ҫакӑн пек хисеплӗ профессие алла илнӗшӗн тав турӗ. Хӑйӗн сӑмахӗнче вӑл ҫамрӑк учительсене тивӗҫтерекен патшалӑх пулӑшӑвӗсем ҫинчен те сӑмах хускатрӗ. Сӑмахран, ипотекӑн 20 процентне субсиди мелӗпе саплаштарни, парӑмӑн виҫине 4 процента ҫеҫ тӳлемелли те ҫав тери пысӑк пулӑшу. Ҫакнашкал ҫӑмӑллӑха 425 вӗрентекен туйса илнӗ те. Уявра Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ вӗрентӳ тытӑмӗнчи чи хастар ӗҫлекен учительсене чаплӑ лару-тӑрура патшалӑх наградисем парса чысларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Александр Петров. Елене Николаевне.